Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Fingx jiez daaih, yie nyei hnyouv fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih, yie nyei maengc fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv zuqc guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiez daaih, yie nyei hnyouv fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih, yie nyei maengc fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouc, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin Tin-dorngh mbuo maiv njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh nyei Ziouv, weic Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih daaih naaiv fu-sux Ziouv. Za'gengh laengz zingh nyei Ziouv, hnangv deix zungv nzung gorngv nor, yie mbuo nyei maengc haih fingv jiez daaih weic zuqc yie mbuo da'yietv daaih muangx Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac liuz yiem hnyouv Ziouv ganh zoux gong yie mbuo maengc. Laengz zingh nyei Ziouv, Ziouv bun yie mbuo haih maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Tov Ziouv ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv haih maaih ziqc nzingx nyei hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac dangv lauh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, liuz haih daaih dorh longc yie mbuo maengc. Za'gengh laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc nyei daaih fu-sux Ziouv ih ndorm yiem deix zungv nzung nyei zaangc. Laengz zingh nyei Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangv doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv, bun nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangv doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv A Tale of Three Cities. A Tale of Three Cities, buo norm zingh nyei gouv fai ginv oc. Buo norm zingh nyei gouv fai ginv. Ging-Sou oc, Janx nyei waac yiem wuov the book of Acts, Gong-Zoh Sou 17 zaang, da'yietv yiemc mingh taux 34 yiemc. Mv baac yie mv zorqv nzengc zungv daaih doqc oc, weic zuqc naaic ndaauv haic. Mv baac yie zorqv yietc kang daaih doqc hnangv bun mbuo mangc taux. Hnangv nor mbuo hoqc taux norm hoc-dauh naaiv jienv yaac gorngv taux gorngv A Tale of Three Cities. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv buo norm zingh nyei ginv fai gouv. Ninh mbuo mangc taux hnangv nor. Mv baac yie zorqv mv dien daaih doqc liuz, dangh wuov deix yie gorngv cou deix oc, doqc muonc nyei mv dien hnangv, gorngv cou camv nyei. Ging-Sou yiem wuov Gong-Zoh Sou 17 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Se gorngv mbuo mienh maaih Ging-Sou nor, yiem wuov 1629 wuov minc, 1629 minc oc. Se gorngv mbuo dorh jienv Ging-Sou daaih deix mbuo koi jienv, yie doqc mbuo mangc jienv oc, liuz mbuo muangx jienv mingh. Dongh mv maaih Ging-Sou deix yaac mv benx hnyouv mbuo muangx jienv oc. Maaih deix mbuo dorh jienv daaih, weic zuqc jienv nyei. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc dorh jienv Ging-Sou mingh hoqc naaic hnangv nor oc. Nyei sieqv mbuo, yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, naaiv Ging-Sou naaiv yungz lingh wuonh nyei hnaangx oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv haih nyanc mingh taux ndau mbuo nyanc hnaangx nor, mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc mbuo haiz, mbuo mingh taux mbuo oix nyanc yungz mbuo lingh wuonh, mbuo mv maaih Tin-Hungh waac mbuo naaiv haiz. Se gorngv maaih deix mbuo dorh jienv daaih. Ging-Sou hnangv gorngv Gong-Zoh Sou 17 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Dongh naaic hnoi hmuangx gorx-youz mbuo fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh. Taux wuov norm zingh, Baulo mbuo mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei Janx-Gikc m'sieqv dorn sienx camv, aengx maaih Janx-Gikc nyei m'jangc dorn yaac sienx camv. Mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Baulo mbuo yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz, ninh mbuo aengx gan jienv nqaang mingh coqv wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Sienx Yesu nyei mienh liemh zeih fungx Baulo mingh wuov koiv-hlen. Mv baac Silaa caux Ti^mo^tai corc yiem wuov Mbe^lo^aa Zingh. Fungx Baulo mbuo mingh wuov deix oc mienh, ninh mbuo fungx ninh mbuo mingh taux Aa^ten Zingh ziouc daaux nqaang nzuonx daaih. Baulo jaa waac mbuox Silaa caux Ti^mo^tai gaanv daaih caux ninh gapv doic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh mv gunv gorngv maaih ziex norm domh zingh, maaih ziex norm domh ziuh yiem naaiv Ging-Sou, maaih kuv fienx taux camv ziex norm zingh, ziex norm ziuh, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei kuv fienx taux norm zingh, taux norm Berea, Mbe^lo^aa Zingh. Ninh mbuo gengh mv hnangv ganh norm zingh. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv zaah Ziouv nyei waac, jorm hnyouv zipv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo jiu-baang yaac maaih nyungc hnyouv. Zaangc Diex, maaih nyungc hnyouv dongh wuov jorm hnyouv nyei muangx taux Ziouv nyei waac, jorm hnyouv nyei zaah taux dongh ninh mbuo haiz nyei. Mv gunv haaix dauh zunh Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo zaah mangc gaax gengh doix Ging-Sou nyei fai mv doix, bun ninh mbuo nzuonx mingh hnoi-hnoi koi Ziouv nyei waac daaih mangc gaax. Sorng horpc zuqc buatc zuqc doix nyei, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc ei jienv zoux, ninh mbuo zuqc zipv hnangv naaic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haiz hnangv, bun ninh mbuo haih zipv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic bun ninh mbuo gauh haih zuangv benx Yesu Giduc nyei naamh nyouz. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie ndorm dongh yie gorngv nyei Ging-Sou, bun yie mv dungx pienx yaac mv dungx pien Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei waac gengh ziepc zuoqv nyei, zingx nyei, doix-diuc Ziouv nyei waac nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv se benx da'nyeic nzunc oc. Da'nyeic nzunc dongh wuov Baulo mbuo mingh zoux haengh douh nyei gong. Ninh mbuo nyei second journey oc, mingh taux zoux haengh douh nyei gong. Ninh mbuo mingh taux ziex norm dorngx, ziex norm zingh, ziex norm mungv nyei. Mv baac yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang naaiv, ninh mbuo lengc jeiv mingh taux buo norm zingh. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, Janx nyei waac gorngv a tale of three cities, maaih buo norm zingh. Mv deix buo norm zingh nyei, ninh mbuo nyei gouv fai ninh mbuo ginv nyei se maiv fih hnangv. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh oc, mbuo buatc maaih mienh sienx nyei, mv baac maaih mienh ninh mbuo ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih mienh doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac liemh yiem Aa^ten Zingh mbuo buatc ninh mbuo camv nyei oc, ninh mbuo maaih camv nyei ninh mbuo mienh, ninh mbuo maaih deix sienx nyei, mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo gengh jatv taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc maaih norm jiu-baang dongh faix nyei, maaih norm saengv faix nyei jiex jauv dorngx hnangv. Mv baac ninh mbuo gengh a'hneiv nyei, jorm hnyouv nyei zipv Tin-Hungh nyei waac daaih, longc Tin-Hungh nyei waac, zaah Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux naaiv naaic da'hnangv ih jaax hnoi, ih gitv lungh ndiev nor, kuv fienx naaic bun taux haaix norm zingh haaix laanh mienh. Mbuo hnamv taux yaac maaih buo nzangc mienh, buo nyungc zingh da'hnangv nor, kuv fienx bun taux haaix dauh baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo doix-dekc taux kuv fienx nyei jauv. Mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo daaih mv muangx, ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix mienh ninh mbuo corc jatv taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz hnangv, mv zien hnangv, ninh mbuo corc jatv taux naaic. Mv baac mv gunv hnangv nor mv baac oc, maaih deix mienh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zaah mangc longx nyei, ninh mbuo zipv daaih, ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Baulo gorngv mv nyungc jiu-baang nor buatc nyei, ninh mbuo faix nyei mv dien hnangv, yiem wuov ga'hlen nyei jauv hnangv, ninh mbuo zungv hnangv nor zoux. Mbuo nyei jiu-baang naaic horpc zuqc zuotc dongh nyungc mienh. Mbuo buatc mv fingx mienh oc, ninh mbuo buatc camv nyei. Mv gunv haaix fingx mienh, haaix zanc mienh baac maaih mienh zaangc zienh nyei, yaac maaih mienh zaangc Ziouv nyei. Mbuo mouz laanh mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv goiv gorngv liuz mv deix waac longc nzuih nyiemc hnangv, mbuo zuqc longc hnyouv sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx mbuo ei jienv naaic benx mbiuv taux gorngv mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo longc nzuih nyiemc liuz nyei mienh, se gorngv mbuo gengh longc hnyouv sienx nyei mienh oc, mbuo gengh zuqc hnangv nor, mbuo gengh zuqc zanc-zanc zaah taux Tin-Hungh nyei waac. Zaah liuz mbuo gengh oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo ginv nyei, mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc horpc zuqc ei taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo zuqc mangc taux oc, da'yietv, mbuo mangc taux da'yietv norm zingh nyei mienh. Mv norm zingh naaiv oc, ninh mbuo taux daaih da'yietv jiex wuov kang oc, yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc oc, yie gorngv cou deix nyei. Mv baac mv norm zingh naaiv heuc Te^saa^lo^ni^gaa. Liuz nqa'haav mbuo buatc Baulo fiev mingh bun taux ninh mbuo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou wuov. Jiez gorn naaic mv norm Thessalonica naaic ninh mbuo, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo oppose God's word. Ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac taux daaih naaic zoqc nyei mienh zipv, mv baac camv nyei naaic ninh mbuo ziangh norm zingh nyei mienh naaic ninh mbuo doix-dekc taux. Ninh mv norm zingh naaic heuc Te^saa^lo^ni^gaa oc. Yie bun mbuo mangc taux zingh, bun mangc taux Baulo hnangv nor zunh kuv fienx, bun mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zipv kuv fienx. Ninh mbuo zipv liuz nor mangc gaax hnangv nor, bun mangc gaax mienh hnangv nor mv zipv naaic mbuo nyei hoqc naaic hnangv nor. Mv norm zingh naaiv heuc Te^saa^lo^ni^gaa oc, benx yietc norm jienv nyei zingh yiem Macedonia. Mv norm zingh naaiv yiem zuqc wuov mingh Lomaa nyei jauv oc. Lomaa wuov norm zingh naaic oix zuqc yangh mv diuh jauv sai mingh taux. Weic naaiv oc, mv norm zingh naaiv benx dongh wuov bungx nqoi nyei zingh, mv maaih Lomaa baeng daaih gunv. Mv norm zingh yaac benx dongh wuov domh saeng-eix nyei jauv-caax oc. Haaix ndau baac weic zuqc meih mingh haaix ndau baac meih zuqc jiex jauv taux naaiv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor, zoux saeng-eix nyei jauv naaic maaih mienh camv gorx, ziex bung, ziex louc, ziex fingx nyei mienh jiex taux naaiv. Se gorngv kuv fienx haih jiez gorn yiem naaiv nor, kuv fienx haih bun mingh gormx lungh ndiev. Weic naaiv oc, mbuo buatc nyei mv dien mienh jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih hnangv oc, ninh mbuo gengh sienx wuonv gorngv mv gunv mienh camv maiv doix-dekc taux Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo sienx wuonv daaih mienh zoux saeng-eix jiex jauv, ninh mbuo zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo liuz, kuv fienx mingh gormx nzengc ziex norm dorngx. Weic naaiv Baulo ninh fiev fienx bun Te^saa^lo^ni^gaa ninh gorngv, mv gunv yie mingh taux norm zingh baac buatc mbuo nyei mienh oc, buatc mienh gorngv taux gorngv mbuo zoux nyei sic, kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ninh hnangv nor zunv oc, Baulo ninh hnangv nor zunv oc. Yiem wuov naaic maaih Yiutai Mienh camv oc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov norm wuic dorngh. Ninh linc jienv buo norm dingh gong nyei hnoi, caux ninh mbuo gorngv taux Ging-Sou jauv. Loz-ngaengc waac naaic gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix bun ninh nyei Dorn oc, Yesu Giduc, daaih njoux mbuo. Ih zanc naaiv Yesu Giduc oc, ninh daaih taux daaih, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh da'faam hnoi panh nangh daaih. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Yesu Giduc mbuo sai duqv njoux. Ninh gorngv mbuox taux wuov deix mienh naaic hnangv nor. Ninh koi nqoi Ging-Sou daaih liuz njaaux ninh mbuo yiem wuov Ging-Sou buo norm leiz-baaix, buo norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc hnangv. Naaiv jienv nyei ih gitv lungh ndiev fih hnangv nyei oc. Haaix zanc naaiv baac mouz laanh mienh mbuo zuqc koi nqoi mbuo Ging-Sou daaih mbuo hoqc yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic benx qaqv bun mbuo haih duqv njoux. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo oc benx dang dorh mbuo nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Nyungc-nyungc jienv naaic zuqc yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc Baulo ninh zoux, ninh koi nqoi Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux ninh mbuo. Ih jaax zunh doz mienh ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux oc. Zanc camv nyei mbuo buatc taux yie oix mbuo dorh jienv Ging-Sou daaih oix mbuo koi daaih mbuo mangc jienv. Mv zeiz gorngv mbuo kungx mangc buatc fangx linh guaic hnangv. Mbuo koi daaih mbuo mangc jienv, mbuo nzuonx mingh mbuo aengx zaah mangc taux dongh mbuo duqv haiz nyei duqv hoqc nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo, ninh mbuo koi nqoi daaih liuz buo norm buoqc zaangc nyei coc naaic ninh mbuo juangc jienv hoqc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic bun zuiz-mienh haih duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei oc, liuz wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn hnangv njaaux taux, ninh njaaux hnangv ninh hnangv nor zunh mbuox ninh mbuo. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 17 zaang da'faam yiemc gorngv, Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Baulo yaac gorngv, dongh yie zunh mbuox meih mbuo naaiv dauh Yesu Giduc se dongh Giduc aqv. Yesu se dongh Giduc aqv. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, Yesu daic, Yesu panh nangh oc, benx mbuo nyei kuv fienx. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu zoux nyei gong naaic Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic naaiv ninh gorngv naaiv naaic benx kuv fienx aqv. Zunh doz nyei mienh zunh taux Yesu daic oc, Yesu nangh daaih, bun zuiz-mienh muangx taux. Ninh mbuo muangx taux liuz ninh mbuo zipv oc, ninh mbuo zipv gorngv, O, zeiz nyei, yie gengh zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie zipv Yesu Giduc daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie gengh longc nzuih nyiemc bun mienh haiz taux yie gengh longc hnyouv sienx naaic yie nyei maengc gengh ei jienv Tin-Hungh mangc duqv hiuv nyei, Tin-Hungh mangc duqv buatc nyei, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc yiem nyei hnyouv. Naaiv ninh gorngv oc, bun sienx Yesu nyei mienh haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic haaix nyungc oc? Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic jienv nyei oc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo haaix nyungc cuotv daaih oc? Baulo zunh liuz maaih haaix nyungc cuotv daaih oc? Maaih deix wuov deix yiem wuov muangx haiz nyei mienh oc, ninh mbuo ziouc sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc. Maaih, mv daan hnangv, maaih janx-gikc camv oc, maaih janx-gikc camv nyei, yaac maaih sieqv dorn camv nyei zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang da'feix yiemc oc, mbuo buatc nyei ninh gorngv taux naaiv oc, maaih sieqv dorn camv nyei sienx kaux Tin-Hungh. Maaih mienh sienx nyei, mv baac maaih mienh yaac ceux lunc yiem wuov norm zingh oc. Baulo mingh taux ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx daaih ninh mbuo zunh oc, liuz maaih Yiutai Mienh camv nyei sienx Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo ceux lunc, ninh mbuo zoux haaix nyungc ceux lunc oc? Hanc Baulo zoux nyei gong nyei mienh oc, mingh gapv, mingh wuov heh horngc oc, lorz mienh camv nyei, zoux waaic nyei mienh camv daaih oc, liuz gorngv mbuox ninh mbuo ziex nyungc waaic nyei jauv oc, bun ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ziex nyungc nyei, mv gunv ninh mbuo zoux longx sic oc, wuov deix gorngv waaic nyei jauv. Liuz bun deix zungv yietc guanh nor, ninh mbuo ceux lunc nzengc. Liuz ninh mbuo borngz bieqc taux Yeson nyei biauv mingh, oix zorqv Baulo caux Silaa bun zuangx mienh. Weic zuqc Baulo mbuo mingh hitv taux wuov dauh mienh nyei biauv oc, zungv oix borngz bieqc wuov dauh mienh nyei biauv, kaeqv mienh nyei biauv naaiv hnangv nor zoux oc. Mv gunv nzunc mbuo buatc oc, maaih camv nyei mv zipv kuv fienx oc. Maaih camv nyei oix lorz qangx hoic Baulo mbuo. Mv baac mbuo buatc oc, Baulo nqa'haav ninh fiev fienx ninh bun taux wuov norm saengv nyei mienh, wuov norm jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv oc, ninh gorngv mv gunv deix sic cuotv daaih, mv baac yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Baulo fiev mingh nqa'haav fiev bun taux norm jiu-baang, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv nyei doz maiv daan yiem meih mbuo naaic zunh cuotv mingh gormx Ma^se^ndo^nie. Mbuo jangx jienv oc, Te^saa^lo^ni^gaa naaiv benx yietc norm domh mungv, domh zingh oc, mv baac benx dongh Ma^se^ndo^nie nyei, ninh mbuo yietc norm jienv nyei gorn oc. So ninh gorngv yiem naaiv oc, mienh zoux saeng-eix mingh mingh daaih daaih oc, mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx duqv wuonv, mv gunv gorngv zuqc mienh hoic camv, zuqc maaih ziex dauh ziex nyungc nyei oc, daaih zoux hoic, zoux lunc, ceux lunc, hoic yie mbuo zuqc biaux, mv baac yiem wuov buo norm buoqc zaangc njaaux mbuo hnangv, mv baac oc, weic naaiv ninh gorngv Ninh gorngv taux ninh haiz mienh, ninh gorngv, Ziouv nyei doz mv daan yiem mbuo naaic hnangv oc, mv baac zunc cuotv mingh gormx Ma^se^ndo^nie Saengv caux Aa^kaa^yaa Saengv hnangv. Norm-norm dorngx nyei mienh yaac haiz gorngv meih mbuo sienx longx Tin-Hungh, yie mbuo ziouc maiv zuqc aengx gorngv haaix nyungc. Jiez gorn mbuo buatc nyei oc, jiez gorn mv gunv gorngv norm saengv nyei mienh ninh mv zipv Tin-Hungh, camv nyei mv zipv oc, oix hoic ninh mbuo. Mv baac nqa'haav ninh mbuo jiez gorn sienx, dongh sienx wuov deix ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh daaih oc. Liuz haaix dauh jiex jauv zoux saeng-eix jauv naaic benx ninh mbuo benx domh jauv oc. Yiem mv norm zingh, Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nor, weic mv norm zingh nduqc norm mungv hnangv oc, kuv fienx oc, bun gormx yiem Ma^se^ndo^nie Saengv, bun gormx mingh aengx jiex ndaangc taux dieh norm saengv oc, bun mbuo mangc taux Aa^kaa^yaa Saengv ninh mbuo gorngv taux. Naaiv naaiv nduqc norm mienh zoqc nyei oc. Mv baac haih zoux hnangv nor weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, ninh gorngv, haiz gorngv meih mbuo sienx longx Tin-Hungh. Sienx longx Tin-Hungh naaic camv nyei mbuo mv zuqc gorngv taux oc. Nor mbuo nyei sienx nyei fim fai mbuo zoux nyei jauv naaic mienh haih mangc jienv nyei, mienh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh naaic ninh haih longc nyei oc. Tin-Hungh haih longc, se gorngv Tin-Hungh haih longc 12 dauh oc, gong-zoh. Maaih dauh ninh zungv oc maaic Yesu liuz nqa'haav Baulo bieqc daaih tengx jienv ninh mbuo zoux gong oc. Haih longc 12 dauh hnangv nor zoux oc, yienc lungh ndiev bun kuv fienx taux mbuo naaic. Mbuo haih zoux ziex nyungc. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, sienx nyei ziangh hoc oc, zuqc mienh camv ceux lunc ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo nyei zingh nyei mienh. Mv baac mv norm zingh nyei mienh ninh mbuo mv tuix bouc, ninh mbuo mv namx hnyouv, ninh mbuo jaa sienx longx, liuz bun kuv fienx yiem ninh mbuo naaic weic zuqc mienh jiex jauv oc, liuz bun kuv fienx mingh gormx taux ziex norm saengv. Naaiv mbuo buatc taux yietc norm hnangv nor. Liuz mbuo aengx baeng mingh mangc taux da'nyeic norm zingh. Liuz da'nyeic norm zingh oc, yiem wuov Gong-Zoh Sou 17 zaang 15 yiemc mingh taux 34 yiemc. Mv norm zingh naaiv heuc Athens, Aa^ten oc. Mv norm zingh nyei mienh naaic ninh mbuo mocking the word of God. Ninh mbuo naaic Aa^ten Zingh nyei mienh naaic ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac. Mv norm zingh naaiv mbuo zuqc hiuv duqv deix ninh mbuo eix leiz oc. Aa^ten Zingh nyei mienh naaic ninh mbuo benx domh zingh. Domh zingh benx wuov zaangc zienh nyei gorn nyei, fai benx fingx nyei mienh gorngv, ninh mbuo janx nyei waac heuc gorngv aac, naaiv naaic benx wuov religious and cultural center. Religious and cultural center of Greece. Mv norm Janx-Gikc nyei domh deic-bung nor, Athens naaic benx ninh mbuo nyei gorn. Haaix dauh maaih cong-mengh, baamh mienh nyei cong-mengh nyei mienh funx daaih nor, ninh mbuo mingh naaic caangh laangh. Haaix dauh zaangc haaix nyungc zienh nyei gorn mbuo zuqc hoqc taux naaic mingh norm dorngx, weic zuqc norm dorngx naaic maaih nyungc zienh. Nyungc-nyungc zienh dongh baamh mienh hiuv duqv taux, hnamv taux oc, yiem norm dorngx naaic ninh mbuo maaih nzengc, ninh mbuo zaangc nzengc aqv. Mv norm zingh yaac benx funx gorngv baamh mienh naaic ninh mbuo maaih cong-mengh, baamh mienh cong-mengh, philosophy, philosopher deix janx naaic, ninh mbuo haaix nyungc baac baamh gen ninh mbuo hnamv taux gorngv guai jauv naaic ih zanc oc, ih gitv lungh ndiev corc maaih mienh camv nyei. Zorngv ih zanc ninh mbuo hnamv taux guai jauv oc, hnangv mbuo buatc taux Socrates, Plato, Aristotle, m'deix zungv naaic mbuo buatc m'deix naaiv maaih ninh mbuo gorngv baamh mienh funx maaih cong-mengh nyei mienh naaic yietc zungv naaic yiem Athens norm dorngx daaih. Mv baac yiem Athens yaac aengx maaih i dauh yiem Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux maaih dauh heuc Epicurean oc, maaih dauh heuc Stoic oc. Mv deix i dauh naaiv dongh Baulo yiem nyei ziangh hoc, dongh mv deix i dauh naaiv ninh mbuo njaaux taux baamh mienh nyei cong-mengh oc. Liuz yiem naaic nyei zinh ndaangc naaic ninh mbuo fiev sou coc naaic maaih mv deix i dauh mienh yiem norm Aa^ten Zingh njaaux taux cong-mengh nyei waac yiem naaic. Liuz wuov nzunc hnoi naaic mbuo buatc Baulo zuqc mienh zunc oc, liuz ninh mbuo dorh ninh mingh taux norm zingh. Dorh taux norm zingh daaih liuz ninh hnangv nor zoux. Baulo ninh gorngv ninh buatc wuov norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, haaix nyungc, haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Ninh ziouc yiem hnyouv oc, ninh ziouc yiem wuic dorngh caux Yiutai Mienh, caux wuov deix ziex nyungc nyei Yiutai Mienh, zaangc Tin-Hungh mienh, liuz caux Janx-Gikc la'haaix luonx leiz oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo yaac yiem wuov hnoi-hnoi yiem domh zuangx nyei dorngx oc, yiem wuov caux ninh mbuo nziaauc gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz, gorngv taux philosophy, gorngv taux maengc nyei mouz deic. Leiz naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv leiz mv baac naaiv benx hnangv gorngv ninh mbuo heuc philosophy, ninh mbuo benx mouz deic nyei. Mbuo baamh mienh naaiv yiem haaix nor daaih orqc? Mbuo baamh mienh naaiv yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc orqc? Mbuo daic liuz nor mbuo mingh haaix ndau orqc? Dongh mv deix jauv oc, dongh mv deix mouz deic philosophy janx ninh mbuo zoux taux hnangv nor. Liuz maaih mv deix i dauh mienh zoux ninh mbuo nyei fin-saeng yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, Epikurean caux jienv mv dauh Stoic naaiv, mv deix i dauh fin-saeng naaiv, ninh mbuo yiem wuov gorngv leiz jauv liuz Baulo caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem wuov Gong-Zoh sou 17 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc oc. Gorngv taux mv deix i dauh mienh, mv deix i dauh mienh ninh mbuo sienx mv i guanh naaiv, ninh mbuo sienx gorngv mbuo maengc naaiv mv maaih nyei jaax-zinh. Mbuo maengc naaic mv maaih jaax-zinh benx oc, mbuo gunv kuh yiem kuh nyanc ih hnoi gaux aqv. Ih hnoi yiem njang hnoi daaih mv hnamv taux nyungc, mv dungx hnamv taux njang hnoi sic. Ninh mbuo maengc naaic mv maaih haaix nyungc mouz deic ndongc haaix oc. Mv baac ninh mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv maengc nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Wuov nzunc hnoi nor, Baulo jiez gorn gorngv taux, Baulo jiez gorn zunh taux mbuox ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, weic zuqc Baulo jiez gorn yangh jienv jauv mingh taux ninh mbuo nyei mv norm zingh oc. Ninh buatc zienh buangv nzengc zinh ndaangc ninh mbuo fiev history nyei mienh oc, fiev taux zinh ndaangc loz-hnoi jauv mienh ninh gorngv, mv norm zingh ndau maaih zienh gauh camv deix maaih mienh. Meih lorz buatc zienh gauh camv deix lorz buatc mienh. Meih mingh taux norm zingh nor meih buatc zienh naaic ndui-ndui nyei hnangv nor. Sorng norm baav mungv mbuo buatc oc, hnangv mbuo mingh taux norm baav ninh mbuo zaangc zienh nyei mungv, yiem mbuo Esie Saengv oc, mbuo buatc nyei nyungc zienh naaic gengh haaix dauh ndui-ndui, ninh mbuo huox fai haaix dauh ndui-ndui nyei. Ninh gorngv norm mungv naaic hnangv nor, zienh naaic maaih gauh camv deix mienh. Wuov zuqc hnoi Baulo ninh buatc taux hnangv nor liuz, liuz ninh mangc taux naaiv liuz, ninh haaix nor zoux? Ninh haiz hnyouv mun oc, weic zuqc mv deix mienh zaangc zienh. Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac ninh hiuv duqv zienh naaic maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih nzuih yaac mv haih gorngv, maaih m'normh yaac mv haih muangx, mv haih tengx haaix nyungc. Mbuo longc buoz nanv daaih, longc buoz diu doz daaih naaic mv haih tengx yietc nyungc. Sorng mbuo nyei buoz zoux daaih naaic, mbuo zungv gauh henv deix mbuo zoux nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo longc buoz longc ziex nyungc zoux daaih, liuz ninh mbuo ganh gueic njiec baaix deix ga'naaiv oc. Naaic gengh mv zeiz jauv, ninh haiz hnyouv mun haic oc, weic zuqc ninh oix bun wuov deix hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh, zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi Baulo ninh mbuox Aa^ten nyei mienh nyei kuv fienx, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, weic zuqc ninh buatc ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Ninh gorngv Baulo ziouc yiem Aa^le^o^mbaa^gatc oc nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, Aa^ten nyei zuangx mienh aah! Ei yie buatc meih mbuo yiem maanc sic se fiou zienh gengx singx nyei mienh. Maaih leiz gorngv yie buatc mbuo zaangc ziex nyungc zienh, mbuo zaangc ziex nyungc zienh nyei oc. Mienh hnangv nor, yie sau mingh gau, samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv ziouc buatc norm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv, weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh. Naaiv yie bun mbuo mangc taux nor, ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh ninh mbuo hiuv duqv naaic ninh mbuo zaangc nzengc, maaih zienh nzengc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv zaangc nyungc zienh gauh tengx duqv deix, zaangc nyungc zienh gauh tengx deix, zaangc gauh camv gauh tengx duqv deix, zaangc ziex nyungc zienh oc. Liuz zaangc gorngv ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo piatv nyungc zienh. Daaih aqv, mbuo haiz maaih nyungc piatv nor, ninh mbuo aengx zoux norm liuh daaih an jienv gorngv, norm liuh naaiv bun duqv mbuo mv hiuv duqv wuov dauh zienh, mv hiuv duqv ninh mbuox nyei zienh. Liuz Baulo buatc hnangv nor liuz, Baulo gorngv, mbuo zaangc zienh, yie oix dorh qangx daaih gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor zaangc zien wuov dauh Ziouv. Dongh mbuo zaangc jienv nyei mv dauh nor, mbuo zaangc jienv deix zienh naaiv, yie oix mbuox mbuo gorngv zien wuov dauh Ziouv. Liuz Baulo jiez gorn oc, ninh longc ninh mbuo dongh ninh mbuo mv hiuv duqv nyei oc, liuz mbuox taux ninh mbuo dongh ninh mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc nyei. Ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mbuox taux ninh mbuo zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc yietc doic jiex ziex doic ninh mbuo zoux, deix baav ninh mbuo gengh mv zaangc lorqc, ninh mbuo zunc fai hnangv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz qiemx zuqc mbuo mbuox taux ninh mbuo zien wuov dauh Tin-Hungh, hnangv haih maaih jiu tong caux mbuo zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv Baulo ninh hnangv nor jiez gorn zunv, ninh zunh taux biei nyungc jauv oc, bun taux ninh mbuo, yie oix bun mbuo mangc taux zunh nyei kuv fienx. Da'yietv nyungc oc, ninh mbuox taux mv fingx mienh, Aa^ten nyei mienh oc, ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Weic zuqc mv fingx mienh naaiv, da'hnangv mbuo baamh mienh nor, mbuo Iu-Mienh oc, mbuo naaic maaih ziex nyungc gouv gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh naaic yiem haaix ndau daaih, ga'naaiv naaic yiem haaix ndau daaih, mbuo naaic 10 dauh mienh maaih 10 nyungc gorngv. Mv baac Baulo ninh oix mbuox taux ninh mbuo gorngv haaix dauh zeix mbuo daaih. Se gorngv hiuv duqv mbuo zeix mbuo daaih wuov dauh nor, mbuo zuqc zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv yiem wuov Gong-Zoh sou 17 zaang 24 mingh taux 25 oc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux baamh mienh oc, maanc muotc yietc zungv daaih wuov dauh, zoux lungh yaac zoux ndau nyei Ziouv, ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh gorngv mbuo zoux jienv deix liuh nor, yie mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh zeix nyei nyungc dauh daaih naaic, mbuo zoux deix liuh naaiv bun mbuo nyei zienh yiem naaic, Tin-Hungh mv zeiz yiem nyungc dorngx lorqc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gapv zunv hnangv, Tin-Hungh naaic mv zeiz yiem naaiv. Naaiv naaic buoqc zaangc nyei dorngx oc, mv zeiz Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc hnangv, gapv zunv nyei naaiv hnangv. Tin-Hungh naaic baamh mienh zoux daaih dorngx naaic mv zeiz bun ninh yiem nyei dorngx. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zoux mienv daaih bun mienv nyei biauv yiem fai. Yie loz-hnamv taux naaic oc, zinh ndaangc yie lunx nyei ziouc yie buatc mienh ninh zoux norm dorngx daaih, ninh gorngv ninh heuc mienv bieqc naaic yiem nor. Yie se gorngv meih zoux norm ndiangx-longh daaih meih haih heuc duqv mienv bieqc, haaix jangx meih zungv gauh henv haih zunc duqv ninh mingh nyei niaa. Mv baac meih zorc zuqc zaangc ninh oc. Mv baac weic zuqc mbuo mv cai taux naaic liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mv deix liuh nor, mv zeiz gorngv meih haih zoux daaih bun wuov Tin-Hungh haih yiem. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc maaih qiex tauv yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Ninh gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv mv daan gorngv zeix nyungc-nyungc daaih, mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh bun ih zanc meih tauv qiex dauh Tin-Hungh, bun meih maaih maengc ziangh dauh. Weic naaiv oc, mbuo haaix zanc maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaic, mbuo hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh gengh goux jienv mbuo nyei. Maaih deix mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic haaix nor goux mbuo. Se gorngv meih haih tauv qiex naaic, meih hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv meih oc, weic zuqc Tin-Hungh bun meih tauv qiex wuov dauh Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun meih mangc taux naaic, mv daan hnangv Janx-Gikc naaic, ninh mbuo daaih hnangv mbuo Iu-Mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zaangc ziex nyungc nyei. Ninh mbuo sienx ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc gouv, maaih ziex nyungc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv gunv haaix nyungc baac ninh mbuo nzutv zunv daaih ninh mbuo gorngv taux nyungc hnangv lorqc. Ninh mbuo oix hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic nyei. Yie naaic yiem haaix ndau daaih? Yie naaic yiem naaiv zoux haaix nyungc? Yie naaic daic liuz nzuonx seix nor yie mingh haaix? Naaic ninh mbuo oix hiuv duqv taux naaic nyei, m'daaih hnangv mbuo mienh nor. Mv baac cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih yietc nyungc haih gorngv duqv mbuox mbuo, haih dau duqv deix waac, dau duqv deix jauv mengh. Weic naaiv Baulo mengh nyei gorngv taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Mv daan Tin-Hungh zeix nyungc daaih hnangv, Tin-Hungh yaac sustain, Tin-Hungh yaac goux jienv nyungc-nyungc, beu jienv nyungc, dorh jienv nyungc-nyungc. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv naaic oc, mbuo maaih qiex tauv zungv weic Tin-Hungh beu jienv bun mbuo. Naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo haih mingh haih daaih naaic weic zuqc Tin-Hungh bun hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Deix da'nyeic nyei ninh zunh taux ninh gorngv Tin-Hungh dongh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Da'yietv ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Da'nyeic ninh gorngv Tin-Hungh dongh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 26 mingh taux 29 ninh gorngv Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx, bun yiem buangv lungh ndiev ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic, ninh hnangv nor, ninh dongh gunv jienv nyungc-nyungc wuov dauh. Ninh zeix mbuo dauh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix ndau daaih oc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih fai, fai mbuo gorx-youz ndau cuotv daaih? Fai maaih nyungc, zuqc maaih nyungc nyei, maaih nyungc mienh sienx taux nyungc nyei. Maaih deix sienx naaic maaih naaic 10 dauh gorngv 10 nyungc, mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih. Maaih ninh fangx zeiv, haih hiuv duqv zuqc, haih hiuv duqv dorngc. Mv maaih maaih nyungc saeng-kuv haih beiv taux mbuo baamh mienh. Nyungc saeng-kuv Tin-Hungh gorngv waac hnangv cuotv daaih. Taux mbuo baamh mienh Tin-Hungh longc ninh ganh buoz zeix daaih nanv mbuo daaih, bun ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih ninh nyei ziangh maengc, bun mbuo haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, bun mbuo haih caux ninh jiu tong. Tin-Hungh naaic ninh mv njoux nyungc saeng-kuv ninh daaih nor, ninh daaih njoux mbuo baamh mienh weic zuqc mbuo baamh mienh maaih ninh fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuoqc horngh gorx, peix fuc gorx, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic. Ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih, mv daan ninh zeix mbuo daaih, ninh dingc ziangx gapv-jaaix bun mbuo yiem haaix. Naaiv naaic bun mbuo, mbuo yiem nyei naaiv, mbuo yiem nyei dorngx naaiv, zinh ndaangc mbuo zungv hnamv zaaic. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh hiuv duqv mbuo yiem nyei dorngx nyei, hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor nyei. Naaiv naaic mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz oc. Liuc leiz taux mbuo nyei maengc, liuc leiz taux mbuo zoux nyei naaic. Ninh gorngv taux naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mbuo ziangh jienv mbuo haih nangh, haih mingh, haih daaih naaic, weic zuqc ninh bun mbuo hnangv. Mv daan gorngv ninh naaic zoux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, ninh naaic zoux duqv sustainer of life. Mbuo saeng-kuv maaih ziex nyungc naaic, mbuo zungv buatc mv jienv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv norqc naaic norm norqc oc, zuqc ndortv ninh zungv hiuv duqv. Tin-Hungh nyei cau fiem, Tin-Hungh nyei goux mbuo naaic mbuo hnamv zaaic lorqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic ziex diuh biei Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Yie naaic yie mv maaih jiex ziangh hoc, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hmuangv doic, mbuo ndongc haaix oix hnangv haaix nyungc baac mbuo mienh gorngv nzengc aqv. Tongx nimc haaix nyungc baac ndongc haaix tongx nimc mbuo nyei hnangv baac mv maaih dauh zueiz jienv saauv dauh mienh biei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei biei mbu'ziex diuh, hiuv duqv norm norqc ndortv njiec haaix ndau. Ndongc naaiv cau fiem taux mbuo naaic mv maaih, ndongc naaiv goux taux mbuo naaic mv maaih nyei aqv. Ninh bun ninh nyei ziex nyungc daaih goux jienv nyungc-nyungc, yietc nyungc maaih nyungc nyei goux jienv doic. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh naaic dongh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Da'faam nyungc, Tin-Hungh naaic se njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Haaix dauh njoux mbuo? Nyungc-nyungc fingx zaangc zienh naaic ninh mbuo zoux longx deix mingh lorz gaax ninh mbuo, lorz duqv ninh mbuo zienh daaih haih duqv njoux ninh mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc nyungc Tin-Hungh, dongh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh njiec daaih lorz mbuo, njiec daaih zuoqc mbuo, njiec daaih njoux mbuo. Nduqc nyungc dongh sienx Tin-Hungh oc. Weic naaiv mbuo sienx nyungc zien weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc nduqc nyungc hnangv, mv maaih ganh nyungc hnangv mbuo nyungc oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih njoux mbuo. Fingx-fingx nyei naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei naaic, nyungc-nyungc zienh, nyungc-nyungc ninh mbuo sienx nyei naaic, ninh mbuo zuqc zoux nyungc longx nyei daaih mingh lorz ninh mbuo mv dauh zienh. Lorz liuz taux setv mueiz ninh mbuo zungv hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv fai mv duqv. Mv baac kungx dauh dauh Tin-Hungh hnangv ninh daaih lorz mbuo. Weic naaiv Gong-Zoh Sou 17 zaang 30 yiemc gorngv, zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc nor Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv Tin-Hungh daaih njoux mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc, maaih mienh mbuox taux mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo hiuv duqv daaih mbuo sienx Tin-Hungh naaic, sienx Tin-Hungh naaic mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx zeiz nyei oc. Mv baac yietc nyungc mbiuv bun mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic goiv hnyouv guangc. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Liuz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang ninh gorngv, haaix dauh oc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh naaic maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yietc nyungc dongh mbuo guangc, dongh mbuo zoux nyei zuiz naaic, benx nyungc mbiuv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei oc, ninh oc, mv gunv haaix nyungc mienh baac, haaix fingx mienh, haaix nzangc mienh baac, Tin-Hungh naaic ninh oix fingx-fingx mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih lorz ninh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mv daan gorngv mbuo duqv kuv fienx hnangv, mbuo duqv kuv fienx daaih mbuo zuqc mbuox taux ganh dauh mienh taux kuv fienx. Mv gunv haaix fingx mienh baac mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaic jienv nyei, mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mangc mv haaix go. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mangc mv haaix go oc, mbuo mangc taux mbuo ganh Iu-Mienh hnangv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Iu-Mienh, mbuo zuqc mbuox mbuo mienh oc. Mbuo mbuox duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv oc, 60 hnyangx aqv oc. Mv baac ganh fingx mienh ni oc, dongh mbuo hiuv duqv dorngx ni oc, haih mingh deix mbuo mingh mbuox, mv haih mingh deix mbuo zuqc tengx mbuox ganh fingx mienh dongh ninh mbuo mv gaengh haiz kuv fienx. Ninh mbuo corc mv gaengh maaih Ging-Sou. Naaiv maaih ziex cin fingx mienh oc. Yiem lungh ndiev maaih deix corc mv gaengh haiz kuv fienx. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc mangc gauh ndo deix mbuo ganh nyei, mangc gauh go deix mbuo ganh nyei fingx. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv Tin-Hungh da'feix yaac Tin-Hungh naaic ninh benx siemv zuiz nyei jien. Gong-Zoh Sou 17 zaang 31 ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev baamh mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ganh ginv daaih nyei mienh oc, baengh fim nyei siemv. Ninh gorngv naaiv dauh mienh daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih bun zuangx mienh hiuv dingc naaiv deix sic. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv ninh bun ninh Dorn, Yesu Giduc, dongh daic mingh aengx nangh daaih dauh siemv mienh nyei zuiz. Naaiv maaih deix mienh laaic duqv, sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc siemv zuiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mouz laanh mienh zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien zipv zingh nyeic. Yiem meih sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc naaic, yiem meih nzuonx seix fai Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc naaic, mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic, meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh liuz, meih duqv nyei zingh nyeic naaic, yiem tin-dorngh naaic, yiem meih zoux weic Tin-Hungh nyei. Mv baac siemv zuiz aengx maaih dingh nyungc eix leiz oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mouz laanh mienh oc, mv gunv ninh mbuo hnangv nor daic haaix dauh baac, Ging-Sou gorngv daic yiem koiv baac, mv gunv hnangv nor baac haaix dauh baac, maaih hnoi dongh yiem baeqc wuov norm weic oc, dongh taux setv mueiz tov Tin-Hungh dingc zuiz hnoi, mouz laanh mienh ganh zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dingc zuiz oc. Mv nzunc aeqv, dongh ninh mbuo mingh dongh yietc liuz dongh zieqc jienv douz, dongh mv haih daic nyei koiv, mbuo mienh nyei waac heuc deic nyuoqc. Mouz laanh mienh zuqc souv jienv, mv gunv sienx fai mv sienx, souv jienv Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei mbuo ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic, dongh mv dauh dongh ninh zunh mv dauh Tin-Hungh naaic, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaic dongh wuov gunv nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaic dongh njoux mbuo zuiz-mienh wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaic dongh wuov siemv zuiz wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh siemv hnangv yie gorngv nor, yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, haaix dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv a'hneiv ninh mbuo, mv oix ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ganh ginv mingh, weic zuqc ninh ginv sienx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc m'dauh mienh naaic ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo mv ginv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ginv mingh deic nyuoqc. Tin-Hungh naaic ninh baengh fim gorx ninh bun mbuo hnangv nor ginv. Weic naaiv jienv nyei oc, liuz bun mbuo mangc taux i norm zingh mi'aqv. Da'yietv wuov norm zingh mbuo buatc taux ninh mbuo ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic norm zingh mbuo mangc taux ninh mbuo jatv taux Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo hnangv nor sic cuotv daaih. Baulo zunh taux mv fingx mienh oc, Athen, Athens nor, ninh mbuo benx cong-mengh nyei gorn, benx duqv zaangc zienh nyei gorn nyei, yiem naaiv lungh ndiev, yiem ninh mbuo deic-bung nyei ziangh hoc, yiem Janx-Gikc nyei deic-bung ziangh hoc. Liuz Baulo hnangv nor zunh taux mv deix biei nyungc jauv mbuox liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yietv haiz Baulo gorngv taux mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei sic. Baulo gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic liuz, da'faam hnoi pa'nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo yietv haiz taux Baulo gorngv taux nor hnangv oc, ninh mbuo zoux hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv maaih deix ninh gorngv yietv haiz Baulo gorngv taux naaiv deix mienh daic liuz aengx nangh daaih sic, maaih deix mienh jatv ninh, mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. Gong-Zoh Sou 17 zaang 32 yiemc. Zunh kuv fienx naaiv daaih hnangv nor. Mingh taux dauh gorngv faaux sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo haiz taux maaih camv nyei zipv nyei oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh maaih deix ninh mbuo haiz taux ninh mbuo jatv. Mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix haiz taux ninh mbuo sienx nyei. Mv baac naaiv camv nyei ninh mbuo haiz taux ninh mbuo jatv, mv baac maaih deix gorngv, Aengx tov meih porv mengh bun yie mbuo muangx gaax, yie mbuo oix muangx nzunc. Camv nyei zaangc zienh nyei fiem-fingx nyei mienh naaic daaih hnangv nor. Naaiv naaic ninh mbuo zoux sic Athen oc, Athen fai Athen nyei fingx oc, mv norm zingh nyei mienh zoux nyei sic daaih hnangv i gitv lungh ndiev mienh zoux nyei sic. Se gorngv meih zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Yesu Giduc daic liuz, da'faam hnoi pa'nangh daaih, mbuo mbuox ninh mbuo naaic camv nyei zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo jatv taux maiv haaix dauh haih daic mingh nangh daaih. Ninh mbuo mv sienx taux deix jauv, mv baac diuh nyungc ninh mbuo sienx taux nyei. Diuh nyungc naaic gauh jaav jiex ziex nyungc oc. Meih zunh zien leiz ninh mbuo mv sienx oc, diuh nyungc ninh mienh sing daaih ninh mbuo sienx gorngv fungc aqv. Zaangc zienh mienh naaic hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi nor maaih deix mienh oc, wuov zuqc hnoi hnangv nyungc cuotv daaih, maaih deix mienh gan Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih dauh oc se Aa^le^lo^mbaa^gatc oc, gunv sic wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^ni^si^atc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Ndaa^maa^litv, caux jienv camv laanh mienh nyei sienx. Gong-Zoh Sou 17 zaang 34 yiemc. Mv gunv oc, ninh zunh liuz, zunh liuz gorngv Tin-Hungh se zoux zeix nyungc-nyungc wuov dauh, Tin-Hungh se zoux gunv nyungc-nyungc wuov dauh, Tin-Hungh se dongh njoux mbuo wuov dauh, Tin-Hungh se dongh siemv zuiz wuov dauh. Weic zuqc hnangv nor ninh bun Yesu Giduc daic liuz da'faam hnoi pa'nangh daaih njoux mbuo. Gorngv naaic maaih mienh camv nyei jatv taux yiem norm domh zingh heuc Aa^den Zingh. Ninh mbuo jatv taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mv baac maaih zoqc nyei mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Yiem zaang Ging-Sou mbuo buatc cing nyei da'hnangv ih jaax nyei mienh nor. Meih zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo naaic, maaih deix naaic ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh sienx nyei lorqc, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo doix-dekc, ninh mbuo gengh nzorng Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh waac mv zeiz haaix nyungc lorqc, mv zeiz gorngv hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh waac nuqv taux ninh mbuo nyei zuiz, gorngv taux ninh mbuo zoux naaic dorngc, weic zuqc ninh mbuo se gorngv maiv Tin-Hungh waac gorngv nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc sueih ninh mbuo zoux nor, wuov zuqc hnangv nor ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei waac nuqv taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv oix naaic liuz ninh mbuo nzorng taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac maaih deix mienh oc, mv daan gorngv nzorng hnangv, maaih deix mienh jatv taux Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mbuo njaaux taux. Yie hnamv zaaic naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic njaaux mienh zoux longx, zoux haaix nyungc mienh mv zipv, zoux haaix nyungc mienh jatv taux Tin-Hungh nyei waac. Zoux auv mienh zorqv Tin-Hungh nyei waac haih njaaux taux zoux nqox zoux longx nyei sic naaic, yie zuqc baan duqv ninh hoqc. Hnangv yie zoux nyei nor nqox nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux gorngv mbuo hmuangv doic longx nyei, njaaux taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv hnangv nor goux longx mbuo nyei hmuangv doic, jaa-dingh jaa-dorngx, zuqc baan duqv ninh oix hiuv duqv zoux haaix nyungc haih goiv jatv Tin-Hungh waac, haih nzorng Tin-Hungh waac, baan duqv hoqc taux ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem zaang Ging-Sou mbuo buatc fih hnangv nyei oc. Ih jaax mienh daaih hnangv nor. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc ziex cin hnyangx jiex daaih, ih jaax daaih fih hnangv nyei. Maaih mienh jatv kuv fienx, maaih mienh ngaengc kuv fienx, maaih mienh nzorng kuv fienx nyei. Mv baac ih jaax yaac fih hnangv nyei. Dongh haaix dauh oc, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev maaih nyungc mienh, ih zanc maaih nyungc mienh zoux kuv sic. Ging-Sou ninh gorngv weic naaiv hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mienh jatv taux Tin-Hungh waac, mienh ngaengc taux Tin-Hungh waac, mienh doix-dekc taux Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux kuv sic. Kuv sic naaic haaix nyungc oc? Zunh kuv fienx naaiv benx kuv sic aqv. Zunh kuv fienx benx kuv sic. Zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc, taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou, duqv maaih siou-sengh. Mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic nyei hnangv nor. Mbuo duqv zuangx daaih mbuo duqv siou nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv yietc nyungc bun mbuo hnangv nor, zoux kuv sic maaih ziex nyungc lorqc, mbuo haih zoux ziex nyungc kuv sic nyei oc. Mv baac yietc nyungc kuv sic longx jiex kuv sic naaic weic mbuo mbuox mienh taux kuv fienx. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mv maaih haaix nyungc mbuo bun mienh naaic jienv jiex jaaix jiex ndongc mbuo, mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc duqv kuv fienx, ninh mbuo zipv kuv fienx haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo haih zieqv duqv naaic jaaix jiex bun ninh mbuo. Diuh nyungc mbuo bun naaic ninh mbuo nongc liuz nongc liuz mi'aqv, ziangx mi'aqv. Diuh nyungc mbuo tengx liuz tengx liuz ziangx mi'aqv oc. Mv baac kuv fienx naaic mv daan gorngv ih zanc tengx duqv ninh mbuo, nqa'haav hingv tengx duqv ninh mbuo, yietc liuz yietc seix tengx duqv ninh mbuo. Naaiv mv maaih nyungc hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jienv nyei oc, bun mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac yie liouh jienv dongh nqa'haav nqaang norm zingh. Naaiv benx da'faam norm zingh oc. Jangx yie mbu'ndongx mv baac yie mv gorngv ndaangc, yie njiec ga'ndiev gorngv liuz deix oc. Yie oix bun mbuo mangc taux da'faam norm zingh. Norm zingh naaiv janx nyei waac heuc Berea oc. Berea naaic ninh mbuo receive the word of God. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv daan gorngv zipv hnangv, ninh mbuo a'hneiv nyei zipv Tin-Hungh nyei waac. Mbe^lo^aa Zingh nyei mienh a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac. Gong-Zoh Sou 17 zaang da'10 yiemc taux 14 yiemc oc. Norm zingh naaiv ninh mbuo heuc Mbe^lo^aa, Berea. Berea naaiv Te^saa^lo^ni^gaa, jangx mbuo mangc, Te^saa^lo^ni^gaa naaic benx domh zingh. Domh zingh, norm domh zingh naaiv zoux saeng-eix jauv, haaix fingx mienh baac oix mingh Rome jiex, oix mingh haaix ndau jiex, liuz zorqv mienh sienx naaiv sienx Tin-Hungh nor, kuv fienx haih gormx oc. Norm zingh naaiv benx jiex jauv domh zingh oc. Mv baac norm zingh ih zanc mbuo hoqc taux naaiv Mbe^lo^aa Zingh naaic, benx mv zeiz jiex jauv zingh. Norm zingh naaiv mv zeiz yiem domh jauv, yiem wuov jauv-hlen hnangv mbuo zuqc cuotv. Sorng mbuo beiv taux nor domh jauv hnangv mbuo nyei Redding norm mungv nor, mbuo naaiv yiem naaiv domh jauv, ninh mbuo faaux jiex ninh mbuo zuqc njiec naaiv, ninh mbuo mingh haaix ndau zuqc njiec mbuo norm mungv oc. Nor mbuo naaiv yiem benx dongh domh jauv nyei zingh. Mv baac mbuo mangc taux se gorngv yiem wuov jiex mbuo mangc taux Viola fai wuov jiex naaiv mbuo mingh 40 mai nyei jauv oc, norm dorngx naaic daaih hnangv nor. Berea fai Mbe^lo^aa Zingh naaic aengx yiem naaic oc, yiem Te^saa^lo^ni^gaa naaic mingh 40, 50 mai nyei dorngx oc, se daaih taux naaic zorqv meih mv mangc jienv norm mungv mingh fai mv mangc jienv norm zingh mingh naaic, mbuo mv zuqc mingh nyei, weic zuqc naaic mv zeiz yiem jauv nyei dorngx. Mv baac Tin-Hungh oc, hiuv duqv ninh mbuo zunh doz mienh, hiuv duqv Baulo mbuo ninh nyei gong-zoh, ninh nyei bou nyei mienh namx hnyouv. Weic zuqc taux norm zingh zunh mbuox mienh, maaih deix sienx nyei, maaih deix mienh lorz qangx oix hoic ninh mbuo. Weic zuqc taux norm zingh oc, mienh oix hoic ninh mbuo, oix lorz ziex nyungc ceux lunc hoic ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh mbuo taux norm zingh daaih oc, liuz daaih hnangv yietc gau nor ninh zunh hnangv nor, ninh taux haaix norm zingh baac Baulo naaic nzunv nzunc hnangv nor, ninh taux haaix norm zingh baac da'yietv jiex nyungc naaic ninh mbuo mingh taux ninh mbuo Janx-Yiutai mienh nyei dorngx mingh mbuox ninh mbuo Yiutai mienh ndaangc. Liuz ninh mbuo zaangc dorngx oc, ninh gorngv, dongh naaic hnoi hmuangx gorx-youz fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mingh taux Mbe^lo^aa Zingh oc. Baulo mbuo mingh Yiutai mienh nyei wuic dorngh nzunv nzunc naaic hnangv nor, ninh mingh taux ninh mbuo wuic dorngh mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc Yiutai mienh naaic ninh mbuo maaih loz-ngaengc waac oc. Loz-ngaengc waac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun Yesu Giduc daaih. Baulo gorngv Yesu Giduc daaih liuz aqv, mbuox ninh mbuo hnangv nor nyei. Ninh zunh kuv fienx hnangv nor. Baulo naaic ninh zunh nzunc hnangv nor zoux. Liuz ninh zunh hnangv nor, ninh zunh mbuox ninh mbuo mv deix Yiutai mienh hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv, naaiv deix Yiutai mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv gauh hnamv duqv nqoi oc. Mbuo naaic hnangv nor, baamh mienh naaic hnangv nor maaih dauh gauh hnamv duqv gauh nqoi deix wuov dauh. Hnangv nor maaih dauh gauh hnamv nqoi, hnamv tong. Maaih dauh zoux haaix nyungc gauh hnamv duqv tong deix. Mv deix naaiv ninh mbuo koi ninh mbuo hnyouv dauh muangx mienh zunh Tin-Hungh kuv fienx. Maaih deix naaic hnamv nqoi naaic hnangv nor mbuo muangx ziex laaic lauh oc. Muangx ziex laaic lauh daaih dongh wuov deix muangx bieqc muangx cuotv mv baac mbuo hnamv nqoi. Mbuo mv tong weic zuqc mbuo mv koi mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh waac muangx ga'lien, mbuo mv zaah taux Tin-Hungh waac. Mbuo haiz ndongc haaix baac mbuo daaih mv nqoi taux yietc dangh mbuo nyei hnyouv. Mbuo daaih benx leiz, Zoux benx leiz hnangv oc. Benx leiz-baaix mv zeiz benx buoqc zaangc koi nqoi hnyouv. Mv deix naaiv ganh nyungc nyei oc. Mingh taux ninh gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo hnamv duqv gauh nqoi, maaih leiz gorngv ninh mbuo hnyouv naaic gauh nqoi, ninh mbuo hnamv nyei sic naaic nqoi daaih ninh mbuo zipv dongh ninh mbuo haiz nyei. Ninh mbuo, ninh gorngv mv hnangv wuov deix ninh mbuo hnyouv gauh nqoi deix hnangv nor nqoi oc. Ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux ninh zunh nyei jauv naaic, ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Mbuo mienh waac gorngv, da'yietv ninh mbuo hnamv duqv nqoi oc. Da'nyeic nyungc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Liuz da'faam nyungc ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic njaaux taux mbuo jiu-baang mienh oc, mv deix buo nyungc naaiv. Naaiv Janx nyei waac heuc discernment. Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc longc naaiv oc, Tin-Hungh nyei cong-mengh haih zaah duqv oc, haih hiuv duqv, haih mangc taux, haih samx duqv oc, haih zaah duqv. Ninh mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo naaic yiem wuov mungv faix nyei oc, mv zeiz mienh jiex jauv nyei mungv. Mv baac Tin-Hungh ken yietc dauh duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Baulo mbuo jangx jienv ninh haaix dauh oc? Baulo zunh ninh mbuo zungv zaah mangc naaic haaix dauh naaic, ninh nyei sortv mba'zorng nyei ndie oc, an jienv ninh ga'hlen mienh muoqv zuqc oc, baengc longx nzengc. Zoux mbuoqc horngh nyei oc, maaih ziex nyungc mienv oc, m'sieqv dorn maaih mienv oc, ninh muoqv zuqc duqv longx nzengc, baengc haaix nyungc duqv longx nzengc. Tin-Hungh zungv longc mv deix jangx-hoc zoux tong ninh nyei maengc. Mv baac mv gunv mv deix jangx-hoc mbuoqc horngh nyei ziex nyungc yiem ninh maengc cuotv daaih oc, mv baac ninh oix mangc gaax, ninh mbuo zaah mangc gaax ninh gorngv nyei gengh doix Ging-Sou gorngv nyei fai. Naaiv njaaux taux mbuo jiu-baang mienh, mbuo nyei jiu-baang lengc jeiv mbuo gengh zuqc benx dongh nyungc mienh oc. Mbuo zuqc maaih hnyouv nqoi daaih zipv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac zuqc gengh jorm hnyouv nyei muangx mienh zunh nyei doz, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv mbuo muangx hnangv, weic zuqc mienh zunh nzunc nzunc zuqc nzengc fai? Mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax zunh nyei mienh oc, zuqc mv zuqc. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei jiu-baang daaih nor, mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh, Cross Point jiu-baang mienh, ninh mbuo maaih hnyouv oc, maaih hnyouv, jorm hnyouv nyei muangx mienh zunh doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, yaac mangc gaax oc, Yauz Sing zunh nyei naaic doix Tin-Hungh nyei waac fai mv doix. Mbuo horpc zuqc hnangv nor hnamv taux, mv dungx gorngv daaih taux liuz, o, naaic ninh zunh nor daaih zeix Ging-Sou nyei waac. Yie mv oix mbuo hnangv nor. Yaac mv oix bun mbuo mingh taux diuh norm dorngx muangx mienh gorngv ninh mbuo benx fin benx saeng daaih zuqc aqv. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic yie gorngv yie mbuo zungv mv maaih dauh gorngv buatc zoux haaix nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc yiem yie mbuo maengc oc. Mbuo gauh fai zuqc zaah mangc gaax yie mbuo gorngv yaac doix Tin-Hungh nyei waac. Baulo naaic ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc, corc mbuo doqc taux ninh nyei maengc ninh zoux nyei gong oc, mbuo buatc nyei. Yiem ninh zoux nyei gong naaic, yiem Gong-Zoh sou mbuo buatc ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc naaic, mbuo saamv nzengc oc. Mv baac ninh zunh nyei kuv fienx oc, mienh zungv zuqc zaah mangc gaax gengh doix Ging-Sou fai mv doix. Weic naaiv naaic, ninh mbuo koi hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac. Mienh zunh naaic zeiz nyei oc, mv gunv haaix dauh zunh baac mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih mbuo muangx, mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv muangx oc, longc mbuo nyei normh muangx, longc hnyouv zipv daaih liuz mbuo mangc gaax. Mbuo zipv liuz oc, wuov zanc mbuo zipv Ziouv nyei waac daaih liuz wuov zanc nor, mbuo zuqc hnoi-hnoi koi Tin-Hungh nyei waac daaih zaah. Yie gorngv mbuo, mbuo zorqv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv yie gorngv haaix nyungc zuqc Tin-Hungh waac nor, mbuo haiz mbuo nyei sin nyanc dangh mi'aqv. Mbuo haiz yietv nyei hnangv nor, beiv mbuo haiz mbuo nyei normh haiz dongz dangh mbuo hiuv duqv mi'aqv, ov, naaic mv zeiz hnangv nor haah. Liuz wuov zanc mbuo nzuonx mingh zaah mangc aqv. Mbuo haiz haaix dauh zunh oc, mv zeiz jauv nor, yietv gorngv daaih yietv pien Tin-Hungh waac nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei normh haiz hnangv janx nyei ga'naaiv buatc mbuo yietv buatc yietv nzang daaih buatc normh njiatc dangh nyie daaih oc. Ov, naaic mv zeiz hnangv nor naaic, Ging-Sou waac mv hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien oc, mv hiuv duqv haaix nyungc jaav naaic, mienh gorngv zien gorngv jaav zorpc jienv oc, mbuo daaih laaic duqv longx mi'aqv, mbuo daaih zorqv daaih zorpc jienv longc nzengc mi'aqv. Weic naaiv naaic mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc hoqc taux benx norm jiu-baang oc. Yiem cuotv ga'hlen go nyei, mv zeiz domh jauv nyei jiu-baang oc. Mv baac ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gengh zaah Tin-Hungh nyei waac, hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Ninh gorngv mienh zunh ziangx liuz, ninh mbuo nzuonx mingh mangc gaax. Weic naaiv naaic mbuo nyei zeiv nqa'haav nqaang oc, yie fiev jienv wuov. Mbuo haih fiev nzaangc nyei mienh naaic, mbuo mangc taux gu'nguaaic mbuo fiev njiec cuotv daaih, nzuonx mingh mbuo zaah ga'naaiv gengh zeiz nyei fai? Mbuo muangx mv hiuv oc, muangx mv haiz wuov deix ba'laqc siepv wuov deix oc, mbuo nzuonx mingh mbuo bungx muangx, bungx mangc gaax, dongh yie gorngv nyei hnangv nor, gengh Ging-Sou waac hnangv nor gorngv taux, ninh eix leiz hnangv nor gorngv taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo zoux nyei sic benx nqaengc nyei oc, bun mbuo mangc taux mbuo nzuonx mingh naaic mbuo haih mangc duqv mbu'ziex nzunc duqv nyei. Mbuo mv zuqc cai gorngv, Ov, a'jang yie haiz ninh hnangv nor gorngv fai? Mbuo mv zuqc hnangv nor naaic taux dauh, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc gaax ninh hnangv nor gorngv duqv mi'aqv. Mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv liuz ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mengh baeqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mienh zunh nyei ziangh hoc mbuo muangx jienv liuz weic zuqc mbuo doqc jiex daaih nyei, mbuo zuqc hnoi-hnoi zaah mangc liuz Ging-Sou mangc gaax doix fai doix, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv naaic mbuo gengh zuqc zoux. Weic naaiv biux mengh gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei bun mbuo, wuov zuqc hnoi mv norm jiu-baang oc, Baulo hnangv nor zoux cuotv daaih maaih haaix nyungc sic. Maaih mienh camv ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo haiz Tin-Hungh waac, ninh mbuo gengh longc hnyouv muangx, gorngv jorm hnyouv gorngv muangx Tin-Hungh waac, nzuonx mingh zaah Tin-Hungh waac liuz ninh njaaux, ninh jaa njaaux, ninh mbuo jaa zaah. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei janx-gikc m'sieqv dorn yaac sienx camv, aengx maaih janx-gikc nyei m'jangc dorn yaac sienx camv. Haiz nyei, dieh norm dorngx oc, maaih m'sieqv dorn sienx camv, maaih m'sieqv dorn sienx deix, maaih dauh baav m'jangc dorn sienx oc. Mv norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo zaah mangc oc. Zaah mangc liuz ninh mbuo nyei, mv daan gorngv maaih mengh hoc nyei mienh, naaiv kauv hoc nyei, ninh gorngv kauv hoc guai nyei mienh, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh waac. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv maaih mengh dauh longx nyei oc, yiem wuov naaic da'baav zoux jien fouv nyei mienh, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv yiem wuov naaic maaih m'jangc dorn sienx camv. Mbuo m'jangc dorn mienh mbuo zoux bieiv dorh mbuo hmuangv doic oc. Jienv nyei ninh gorngv taux yiem haaix ndaauv baac mbuo buatc, ninh gorngv taux dieh norm dorngx ninh gorngv maaih m'sieqv dorn mienh sienx camv, maaih m'sieqv dorn mienh sienx camv. Yiem haaix ndaauv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh m'sieqv dorn, hoqc Tin-Hungh waac m'sieqv dorn, zoux haaix nyungc m'sieqv dorn. Yiem daaih doqc Ging-Sou nyei dorngx oc, maaih 15 dauh m'sieqv dorn, maaih buo dauh m'jangc dorn hnangv. Liuz mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo mv haih dorh mbuo nyei hmuangv doic zoux m'jangc dorn nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, gorngv zoux nqox zoux die, zoux bieiv nyei mienh yiem mbuo hmuangv doic oc, weic zuqc mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac. Mv baac yiem norm jiu-baang oc, zoux m'jangc dorn nyei mienh ninh mbuo oc, da'yietv ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx Tin-Hungh waac, jorm hnyouv nyei zipv Tin-Hungh waac daaih, jorm hnyouv nyei hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh waac, dorh Tin-Hungh waac. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo zoux m'jangc dorn fai zoux sieqv dorn oc, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mienh baac, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc oc, yie gorngv mbuox mbuo 30 hnoi yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo haaix nyungc baac mbuo zoux nyei naaic goiv yienc nzengc yiem mbuo nyei maengc. Goiv yienc nzengc mbuo nyei jiu tong nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx yie nyei ndouv bun taux mbuo oc. Mbuo doqc Tin-Hungh waac hnoi-hnoi doqc, liuz hnoi-hnoi doqc nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mangc gaax mbuo nyei maengc mv zeiz goiv yienc nzengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz benx leiz, benx jiu tong, benx relationship, benx hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor. Dongh mv norm jiu-baang mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo gengh m'jangc sieqv camv gorngv sienx kaux Tin-Hungh liuz hnangv nyungc hnangv nor. Ninh mbuo sienx Baulo zunh nyei waac, sienx loz-ngaengc waac dongh gorngv taux naaiv. Ninh mbuo sienx liuz hnangv nor, ninh gorngv, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo haih hoqc duqv naaiv buo nyungc yiem naaiv. Buo nyungc yiem naaiv ninh mbuo jiu-baang zoux. Da'yietv nyungc oc, mouz laanh mienh gauh zuqc hoqc Ging-Sou. Mouz laanh mienh gauh zuqc hoqc Ging-Sou weic zuqc ninh mbuo gorngv m'jangc sieqv haaix dauh baac, butv zoih mienh, maaih mengh hoc mienh, mv maaih mengh hoc mienh, mv gunv haaix dauh baac, yietc zungv jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv muangx Tin-Hungh waac, yietc zungv zaah Ging-Sou, yietc zungv ei Tin-Hungh waac. Da'yietv nyungc principle mbuo hoqc taux naaic, mouz laanh mienh naaic mbuo zuqc hoqc Ging-Sou. Naaiv maiv dorngx jaiv sin oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo nyei deic-bung, yiem ih gitv lungh ndiev, maiv dorngx jaiv sin zorngv mbuo mv hoqc Tin-Hungh waac. Mbuo mv hoqc naaic mbuo ganh ndortv hnangv oc. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo haaix nor sienx. Mbuo mv haih gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh oc. Zeiz lorqc, mbuo haih longc nzuih nyiemc, haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo gengh mv haih maaih sienx fim yaac mv aqc duqv bun mbuo zuangv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Yesu Giduc nyei eix leiz fai fiem-fingx naaic hnangv haaix nor. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou da'yietv nyungc naaic, weic zuqc naaiv ninh njaaux taux ninh gorngv m'jangc sieqv mv gunv guai fai hngongx fai haaix nyungc mienh oc, ninh mbuo juangc jienv hoqc Tin-Hungh waac hnoi-hnoi oc. Da'nyeic nyungc ninh mbuo gorngv mouz laanh mienh ganh oix zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Mbuo duqv haiz liuz mienh zunh liuz, mbuo duqv hoqc liuz oc, mbuo ganh zaah mangc weic zuqc mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Doqc liuz mbuo ganh mv daan hnangv, mbuo ganh zuqc maaih mbuo nyei conviction, janx nyei waac gorngv zaah hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih zoux yie zoux, meih zoux nyei muoz-doic zoux hnangv nor yie zoux hnangv nor duqv mi'aqv. Mbuo sienx nor yie mv baac zuotc jienv mbuo sienx hnangv nor duqv mi'aqv. Mv zeiz oc. Naaic meih mv zeiz sienx Yesu meih sienx ganh mienh, meih mv zeiz sienx Yesu meih sienx ei mbuo muoz-doic. Naaiv naaic ninh mv zeiz haaix nor njaaux taux. Naaiv ninh gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc zaah mangc gaax zunh nyei mienh liuz zuqc hnoi mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor doix fai mv doix. Naaiv naaic ninh bun taux mbuo gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc zaah Ging-Sou nyei naaiv hnangv nor. Mbuo mv zuqc gorngv mienh gorngv taux nyei, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Da'faam nyungc oc, mouz laanh mienh ganh oix zuqc ginv sienx, ginv ei jienv zoux, cingx maaih jaax-zinh bun ninh mbuo nyei maengc. Zien nyei oc, maaih haih ginv oc, mouz laanh mienh ganh haih ginv hoqc Ging-Sou nyei, mouz laanh mienh ganh haih ginv zaah Ging-Sou nyei, mangc gaax zeiz mv zeiz, hiuv duqv zeiz fai mv zeiz nyei oc. Mv baac meih hiuv liuz oc, meih mv ei jienv zoux naaic, zoux mv cuotv haaix nyungc bun meih. Maaih dauh mienh nor, ninh gorngv ninh butv baengc, bun ndie-sai bun ndie daaih ndui-ndui nyei. Naaic gaax meih hnangv nor, da'hoi meih baengc hnangv nor, mv daaih hnangv wuov nor lorqc, hnangv janx bun ndie nyanc mv zuqc, daaih mv nyanc. Maaih deix mienh hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic benx ndie zorc taux mbuo lingh wuonh nyei baengc, zorc taux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv nyei baengc ziex nyungc nyei oc. Weic zuqc mbuo nyei baengc naaiv oc, mbuo nzauh nyei jauv, hnyouv nzauh jauv, kuonx hnyouv jauv, maaih ziex nyungc depression fai ziex nyungc hoic jauv naaic nzengc camv nyei oc. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Corc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hoqc nyei waac naaic bun mbuo maengc sung, corc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx naaic, dieh nyungc naaic haih doix-dangc nyei wangc siangx nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Da'hnangv ndie mienh bun daaih ndongh donv jienv mbuo nyei biauv lorqc, mv baac ziex ziepc hnyangx mv nyanc, tengx duqv nyungc mbuo. Ging-Sou naaic yie maaih ziex buonv oc. Haaix nyungc waac maaih nzengc, Janx-Meiv Guoqv waac, dieh fingx waac maaih nzengc daav jienv biauv lorqc. Maaih deix zungv nie-mbung zungv puotv daaih zungv maaih nie-mbung oc. Naaiv zoux haaix nyungc an jienv biauv siou jienv tengx haaix nyungc, zoux mv cuotv haaix nyungc lorqc. Sou naaic mv haih tengx haaix nyungc oc. Eix leiz yiem gu'nyuoz sou naaic tengx duqv meih. M'buonv naaic benx zeiv nyei sou hnangv, yaac mbuo maaih deix bieqc hnyouv buangh Ging-Sou lorqc. Mv baac naaic benx zeiv hnangv oc. Jienv naaic dongh eix leiz yiem gu'nyuoz zeiv naaic. Mbuo ei jienv naaic deix eix leiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Naaic buo nyungc mbuo hoqc taux naaic oc. Mbuo horpc zuqc hoqc yiem norm jiu-baang oc. Wuov deix i norm jiu-baang yie gorngv siepv nyei oc. Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, Aa^ten Zingh yie gorngv fatv nyei, gorngv nangv nyei. Mv baac norm jiu-baang naaiv mbuo jiu-baang gengh oix zuqc hoqc yiem norm jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv Berean jiu-baang oc, gengh jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo camv nyei oc, mbuo haiz Tin-Hungh waac haiz gorx gaux mi'aqv, haiz jiex ndaangc mi'aqv, haiz camv gorx, haiz gorx mbuo zanc mv zipv ninh nyei waac mi'aqv. Haaix nyungc baac hnangv naaic mbuo haiz guenx zoux guenx mienh hnangv nor, mbuo baamh mienh hnangv nor nyei. Yie gorngv mbuox naaiv, haaix nyungc deix waac mbuo gorngv haaix nyungc guenx mienh mv zieqv duqv jaaix yie jaax-zinh hnangv nor, yiem mbuo deic-bung maiv orv nyanc oc. Yie hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie gorngv zinh nzunc mbuo jatv oc, yie mangc mv duqv nyei maa maaih gu'nguaaz oc, duqv nzunc gu'nguaaz nor duqv deix orv nyanc, nor mbuo nyanc daaih wuov deix orv nor, mv nangc duqv orv nyanc. Mangc mv duqv mienh caux cing-jaa fai ni, mangc mv duqv mienh zoux haaix nyungc fai, nduov daix dungz fai duqv deix orv nyanc mbuo mangc hnangv nor. Taux naaiv daaih mbuo nyanc gorx, donv donx nyanc gorx, mbuo gorngv maiv hiuv nyanc nor. Koi freezer buo biei norm buangv nzengc orv oc, lai haaix nyungc maaih nzengc, gorngv maiv hiuv nyanc, haaix nyungc nyanc gorx youx nzengc aqv. Maaih camv daaih liuz mbuo mv zieqv duqv en zingh nyei jauv hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac zorngv mbuo mv haiz taux nor, mbuo haiz naaic gengh kuh muangx gorx. Yie loc jangx taux yie mingh taux zunh maaih norm dorngx naaiv, yie zunh gorx yie nzuih nqaai nzengc, souv gauh zaux mbiex nzengc. Mv baac yie gorngv, ov, yie deix gorngv mbuox mbuo, mbuo kouv mbuo zuqc dingh jienv, weic zuqc mbuo kouv haic naaic ninh mbuo zueiz jienv gengh kouv gorx zueiz jienv cement hnangv. Yie gorngv mbuo kouv nor yie dingh jienv, yie kouv daaih nyei, mv baac yie nyaiv gorngv mbuox gorngv kouv, yie gorngv mbuox mbuo kouv nor mbuo hitv dangh kuonx oc. Ninh gorngv, ov, zorngv meih kouv nor dingh hnangv, kouv nor gunv njaaux jienv mingh. Yie gorngv daaih doh wuov dauh mienh oc, mv baac taux naaiv daaih nor mbuo gorngv taux mienh hnoi-hnoi haiz taux Tin-Hungh waac. Liuz maaih deix ninh mbuo haiz mv jienv mv jaaix bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv gorx haiz gorx ziex nyungc mi'aqv, mv benx doz jaaix bun ninh mbuo. Mv baac norm jiu-baang oc, ninh mbuo haiz Tin-Hungh waac, ninh mbuo zipv daaih gengh a'hneiv gorx, ninh mbuo hnyouv ninh mbuo mbenc jienv oix Ziouv nyei waac, oix muangx, oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, oix hnangv Ziouv, oix zuangv Ziouv. Liuz ninh mbuo wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo yietv haiz liuz oc, ninh mbuo nzuonx mingh koi ninh mbuo Ging-Sou daaih zaah mangc gaax, haiz wuov dauh mienh zunh taux naaiv hnangv nor gorngv oc. Liuz mangc gaax gengh Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei fai? Maaih ziex nyungc naaic mienh gorngv daaih kuh muangx gorx, mv baac naaic Ging-Sou gengh hnangv nor nyei fai? Hnangv yie gorngv nor, yie mv baac daaih hnangv nor nyei. Mbuo naaic mv zeiz gorngv mienh zunh naaic mbuo ziouc zueiz jienv nor ziouc cai taux mienh gorngv naaiv mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz lorqc. Mv baac mienh zunh nyei ziouc naaic mbuo zuqc mangc jienv, zuqc muangx jienv liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv. Zorqv Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv naaic, mienh gorngv daaih kuh muangx mv baac mv zeiz Ging-Sou waac nor, mbuo gorngv, ov, naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux. Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo nyei cih-cunx ndorqc, benx mbuo nyei standard. Haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc naaic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv. Naaic jienv nyei bun mbuo nunc norm jiu-baang hnangv nor. Mv gunv gorngv mv dauh mienh naaiv zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, mv dauh mienh naaiv mingh taux ndau oc, mbuo gorngv mienh zong ninh, ninh daic ninh zungv nangh daaih. Mienh ninh zunh doz ndortv muonz naaiv se zunh doz oc, mienh zueiz jienv muangx gorngv oix njormh horc, ndortv njiec mingh daic mingh oc, ninh jiex mingh ga'ken jiez sin daaih nangh daaih. Ndongc naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic mv baac ninh zunh naaic, mienh mangc gaax ninh zunh ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Maaih deix mienh mbuo buatc ih jaax hnoi oc, buatc maaih deix mienh muoqv king muoqv king oc. O, naaic daaih maaih Tin-Hungh Singx Lingh mv bei. Muoqv king naaiv nor daaih ninh zunh naaic gorngv ziangh mong mv baac mv gorngv taux yietc dangh Tin-Hungh nyei mbuox fai Tin-Hungh nyei waac mv baac mv benx Tin-Hungh Ging-Sou zuqc yietc dangh mv gorngv taux, yietc dangh mv koi taux. Mv baac daaih sienx Tin-Hungh mienh mv bei lorqc, buatc naaic camv mienh muangx naaiv daaih zeiz aqv. Mbuo buatc ih jaax hnoi naaic dongh nyungc mienh oc, camv nyei. Weic naaiv Ging-Sou zungv donv jienv mbuox mbuo, ninh gorngv taux setv mueiz coc naaic mienh oix mingh muangx dongh wuov mienh gorngv norm kuotv sietv bun ninh mbuo nyei wuov deix. Ninh mbuo mv oix, oix leih zien leiz, mv oix muangx Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo nyei jiu-baang tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih benx dongh hnangv norm Berean nyei jiu-baang. Ninh mbuo gengh a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac. Zipv Ziouv nyei waac liuz mbenc ninh mbuo hnyouv daaih oc. Liuz ninh mbuo zaah Ziouv nyei waac hnoi-hnoi longc Ziouv nyei waac, hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou liuz, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv liuz dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv dungx gorngv kungx haiz hnangv aqv. Kungx haiz ga'naaiv yie gorngv mbuox mbuo, hnangv mbuo zoux haaix nyungc mienh baac, zorngv mbuo haiz mienh zunh naaiv zuqc taux mbuo oc, mbuo yienc mingh nor, mbuo ga'hlen nyei mienh longx nyei. Naaiv mv zeiz mbuo oc, yie hnangv nor. Zorngv maaih haaix nyungc oc, nzunc baav mbuo zoux liuz oc, mbuo nyei hmuangv doic naaic maiv daaih hiuv, mbuo hmuangv doic hiuv hnangv oc. Zeiz hnangv. Maaih deix mbuo bingx jienv weic zuqc mbuo mv oix ndortv hmien nor, mbuo hmuangv doic hiuv nyei. Wuov zanc nor mbuo zueiz jienv nor mbuo haiz mienh zunh taux kuv fienx nyei jauv oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv nyei oc, haiz mienh zunh taux liuz, zuqc mbuo nyei auv mbuo gorngv, Ov, longx suv naaiv ninh gorngv taux, mbuo zuqc hnangv nor, zuqc taux mbuo nqox mbuo gorngv naaiv longx suv ninh haiz, baan feix duqv ninh haiz naaiv oc. Zeiz nyei oc, mbuo nzauh taux naaic oix mienh hiuv duqv. Mv baac gauh jienv mv zeiz gorngv, o, ninh haiz liuz bun ninh hnangv nor zuqc zoux zorc. Mbuo haiz taux naaic mbuo gorngv, yie hnangv nor zorc yie ganh. Mv dungx nzauh taux mienh hnangv nor zorc, yie zorc yie ganh. Se gorngv meih zorc meih ganh nor, dieh dauh mienh dongh mbuo hiuv duqv mbuo nyei sic nyei mienh mv buatc taux mbuo hiuv duqv sic, m'dauh mienh gorngv, o, zeiz nyei, ninh duqv mingh haiz liuz oc, ninh duqv buatc liuz Ging-Sou nyei waac, ninh zaah liuz aqv, ninh gengh dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh maengc aqv, gengh maaih jaax-zinh bun ninh maengc aqv. Se gorngv meih haiz liuz mv baac meih zungv mv ei, mv zoux haaix nyungc naaic, mv maaih jaax-zinh bun meih maengc. Naaic hnangv haih tengx duqv meih haaix nyungc? Tin-Hungh waac naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, mienh yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, ninh mbuo zoux nyauv hoic Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh waac. Mbuo buatc yiem Aa^den Zingh mienh jatv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo buatc oc, yiem norm zingh faix nyei wuov mungh hlen hnangv oc, mv baac ninh mbuo hneiv gorx jorm hnyouv gorx muangx Tin-Hungh waac. Yiem mbuo jiu-baang naaiv yie gorngv, yie orn jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mv zeiz gorngv bun mbuo, oix bun mbuo zaah taux. Mv daan gorngv haaix dauh zunh baac mbuo zaah taux, nzuonx mingh mbuo muangx mv haiz, muangx mv ngaengc, muangx mv zien deix, nzuonx mingh aengx mangc nzunc, aengx muangx nzunc, liuz bun mbuo mv zuqc naaic taux dieh dauh mienh gorngv, o, jang yie haiz ninh hnangv nor gorngv fai, mv zuqc muangx mienh gorngv taux hnangv nor aengx douc daaih bun taux mbuo. Mbuo zuqc nzuonx mingh aengx muangx nzunc mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux, bun mbuo zaah taux. Yiem naaiv Gong-Zoh sou oc, setv mueiz waac, Gong-Zoh sou oc, 17 zaang naaiv bun mbuo mangc taux buo norm zingh. Buo norm zingh maaih buo nyungc ginv. M'daaih hnangv i gitv lungh ndiev mienh nor, m'daaih hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, maaih buo nzangh mienh, buo setv mienh. Maaih setv naaic ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh waac. Maaih setv naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh waac ninh mbuo corc jatv mbuo, ninh mbuo corc mangc piex. Jatv naaic benx mangc piex nyei jauv oc, mangc piex sienx Tin-Hungh nyei jauv, mangc piex Tin-Hungh. Mv baac mv gunv hnangv nor, baac mbuo mv dungx namx hnyouv dongh mbuo zoux horpc nyei wuov deix gunv zoux jienv mingh. Weic zuqc taux ziangh hoc oc, se gorngv mbuo mv namx hnyouv, mbuo mv tuix bouc zoux kuv sic naaic, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Mbuo haih duqv dongh zuangx mbuo siou nyei. Nzunc baav mbuo gorngv, mv dauh mienh mbuox Tin-Hungh ziex nzunc nor, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx weic zuqc mbuo mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv. Mv gunv maaih mienh ngaengc, maaih mienh nzorng, maaih mienh mangc piex, maaih mienh jatv, mv baac maaih mienh yaac sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx namx hnyouv, gunv sienx jienv. Mbuo nyei maengc naaiv benx yietc nyungc mbui jiex nyei zingh ginx gorngv taux mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo hoqc liuz, mbuo zaah liuz, mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv benx mbui jiex hnangv mbuo nyei doic nor. Zinh ndaangc mbuo nyei doic caux mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei sic, ih zanc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih buatc mbuo nyei maengc goiv yienc nzengc. Ninh mbuo gorngv, o, buatc ninh mbuo maengc hnangv nor haih yienc nor, yie mv baac oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh weic zuqc haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh wuov deix mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo ceux lunc. Yie haaix ndau daaih maaih ceux lunc nyei. Ceux lunc hoic Tin-Hungh mienh naaic haaix ndau maaih nyei oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo gorngv mv maaih mienh gengh hnangv nor ceux lunc oc, mv baac maaih lingc maaih leiz hoic jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dieh norm deic-bung naaic mbuo maaih ziex nyungc hoic taux. Yie haaix ndau maaih mienh jatv Tin-Hungh nyei jauv, maaih mienh mangc piex Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac yiem naaiv deic-bung naaiv mv maaih haaix dauh meih gorngv Tin-Hungh jauv tuiv jiex wuov nzueic meih hmien. Mv maaih haaix dauh zorqv meih wuonx jiex. Mbuo deic-bung corc duqv bungx nqoi hnangv nor, mbuo gauh fatv oix zuqc mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Yie gorngv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic, mv maaih haaix dauh gorngv meih mbuo taux wuov daaih ngaengv daaih mienh mv koi gaengh. Deix baav ninh mbuo mv kungx fai ninh mbuo mv oix muangx fai, mv baac zoqc zoqc ninh mbuo daaih, ninh mbuo m'normh daaih, ninh mbuo mv haih gorngv zuotv jienv norm kuotv gengh zoux daaih hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo gauh faix lorz qangx. Mienh naaic deix baav ninh mbuo jatv yiem ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo nzuih mv jatv taux bun mbuo nza'hmien buatc jiex yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Ninh nor hnangv nor, mv gunv ninh mbuo mangc piex fai mbuo zuqc gengh hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zaah liuz Tin-Hungh waac, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo nyei maengc aengv taux Tin-Hungh waac liuz, bun taux ninh mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh buatc ganh nyungc haic. Sorng meih nyei maengc buatc ganh nyungc haic caux dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Meih zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic ganh nyungc haic. Wuov nzunc ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo maaih kouv naanc nyei jauv, ninh mbuo oix hiuv duqv ninh mbuo maaih sic yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo daaih lorz taux gorngv sienx Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo hnangv nor. Naaic hnangv nor jienv nyei bun mbuo, weic naaiv mbuo nyei maengc naaic gengh jienv nyei benx zingh ginx. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, yiem naaiv Cross Point Mienh Baptist jiu-baang naaiv, yie oix tov mbuo jiu-baang mienh zuotc Berean nyei jiu-baang. Norm Berean nyei jiu-baang naaiv benx ceng nyei jiu-baang, ninh mbuo naaic yiem leih gorx cuotv wuov lomc mi'aqv, cuotv wuov jauv mi'aqv. Mv zeiz mienh baac baac mingh naaic zungv taux dorngx nyei mienh. Mv baac ziex cin hnyangx jiex daaih dongh ninh mbuo zoux nyei gong oc, ninh mbuo hnamv duqv nqoi nyei mienh, ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz nyei mienh, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc doix nyei nor, ninh mbuo ziouc dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc ei jienv zoux nyei mienh, aengx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei mienh. Ziex cin hnyangx jiex daaih bun taux naaiv. Se gorngv ziex cin hnyangx jiex mingh liuz, mbuo mienh zungv nzuonx seix nzengc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh mv la'kuqv fiev taux mbuo nyei jiu-baang nyei zingh ginx. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Cross Point nyei mienh naaic, ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz fai, fai mv muangx? Fai gorngv ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac, fai ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh waac? Cross Point nyei mienh naaic, ninh mbuo hnoi-hnoi muangx mienh zunh doz liuz, ninh mbuo zaah mangc gaax mienh zunh nyei fai mv zaah. Mienh gorngv haaix nyungc ninh mbuo daaih zipv nyei fai, gorngv haaix nyungc ninh mbuo mv zipv fai, fai ninh mbuo zaah nyei fai? Zaah liuz ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc fai gorngv haiz ndongc haaix camv ninh mbuo daaih mv muangx. Jaa haiz jiex ndaangc haiz gorngv camv gorngv ninh mbuo zungv daaih mv muangx mi'aqv. Fai gorngv ninh mbuo hiuv duqv mbu'ziex ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Tov Tin-Hungh oc, bun ninh en korv-lienh mbuo, bun ninh fiev taux mbuo nyei jiu-baang nyei maengc. Gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, mv gunv yiem wuov cuotv jauv daaih, mv gunv maaih mbu'ziex dauh zoqc camv fai oc, mv baac mv guanh mienh zoqc nyei mv baac ninh mbuo gengh maaih hnyouv nyei, jorm hnyouv nyei hoqc Tin-Hungh waac, jorm hnyouv zaah Tin-Hungh waac, jorm hnyouv ei Tin-Hungh waac, liuz jorm hnyouv nyei mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo benx nyungc jiu-baang oc. Bun mbuo benx jiu-baang dongh mv mangc piex Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo jiu-baang dongh mv ngaengc Tin-Hungh waac, liuz bun mbuo jiu-baang ziangh, bun mienh mv haih mangc piex mbuo Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo jiu-baang zoux bun mienh mv jatv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo jiu-baang ziangh caux zoux bun mienh mv ngaengc taux Tin-Hungh waac. Wuov norm jiu-baang, naaiv nyei mauv oc, nyei mouz deic, naaiv nyei tov bun taux Tin-Hungh, bun taux mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi oc, zeiz lorqc, jiu-baang mbuo oix haaix nor mv baac mbuo mouz laanh mienh ganh oc, maaih hnoi mbuo souv Tin-Hungh nza'hmien, souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo duqv haiz nyei. Mbuo duqv haiz nyei, mbuo hnangv nor ginv zoux, fai mbuo hnangv nor ginv ngaengc. Mbuo hnangv nor ginv daaih zoux mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, fai bun mienh mangc piex Tin-Hungh. Mbuo gorngv zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc laanh tengx laanh, mv baac mbuo mouz laanh mienh ganh zuqc ndaam-dorng dongh mbuo nyei buonc. Hnangv mbuo jauv daaih daux gaux, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo laengz zingh mv norm jiu-baang faix yiem ga'hlen, yiem jauv-hlen, mv zeiz yiem domh jauv, mv zeiz yiem mingh domh zingh nyei jauv dorngx. Mv norm Berean jiu-baang naaiv, ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv ziex cin hnyangx jiex daaih, yie mbuo corc haih horpc zuqc zuotc, yaac njaaux taux yie mbuo zoux nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo. Ziouv mv gorngv taux gorngv ninh mbuo maaih dauh mienh, mv baac gorngv maaih camv nyei m'jangc caux m'sieqv sienx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ninh mbuo zoux nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo ih hnoi. Njaaux taux gorngv yie mbuo zuqc gengh jorm hnyouv nyei muangx meih nyei waac, jorm hnyouv zipv meih nyei waac. Mv daan hnangv, mienh zunh nyei ziangh hoc yie mbuo zuqc jorm hnyouv nziepc nzingx nyei muangx hnangv. Mv baac yie mbuo nzuonx mingh, mv gunv haaix dauh zunh, yie mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei zaah mangc gaax Ziouv nyei waac gengh doix ninh mbuo zunh nyei fai mv doix. Sorng doix deix Zaangc Diex, bun yie mbuo haih maaih qaqv haih maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei waac zoux, m'daaih hnangv norm jiu-baang nor. Weic naaiv bun yie mbuo ziex doic jiex mingh, bun mienh jangx taux yie mbuo jiu-baang, jangx taux dongh ziangh nyei mienh, gorngv ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei maengc. Mv deix mienh naaiv yie mbuo zungv hiuv duqv ziex dauh jiex daaih. Mv baac ninh mbuo nyei zingh ginx ninh mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo mbuox. Mv baac hiuv duqv norm jiu-baang gorngv ninh mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, benx jiu-baang dongh aqv zaah Ziouv nyei waac jiu-baang, ei Ziouv nyei waac jiu-baang nyei mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih nyungc mienh, bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv, bun yie mbuo maaih nyungc mauv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laanh laanh.